Wadidaw, lihat teman-teman, sebelah sana. Wadidaw, lihat. Kakak menemukan mainan teman-teman. Wadidaw, lihat. Kakak menemukan mainan. Wadidaw, ada bola berwarna oranye teman-teman. Wadidaw, lihat. Orange color. How are you? Here I am. How do you do? Wadidaw, lihat. Ada warna gold teman-teman. Gold color. How are you? Here I am. How do you do? Wadidaw, lihat. Ada mobil loader teman-teman. Berwarna kuning. Yellow color. How are you? Here I am. How do you do? Wadidaw, kita naikin tronton teman-teman satu-satu. Wadidaw, lihat. Ada mobil pembersih salju juga teman-teman. Brum. Ya, suara Tosca teman-teman. Sangat bagus. Wadidaw, lihat. Ada mobil pemecah batu juga teman-teman, lihat. Sangat mantul. Kita taruh untuk tronton. Wadidaw, lihat. Ini mobil loader juga, tapi ini berwarna merah. Merah bahasa Inggrisnya red. Red color. How are you? Here I am. How do you do? Kita naikin tronton teman-teman. Wadidaw, ada mobil ekskavator juga teman-teman. Lihat, sangat bagus. Kita naikin tronton. Wadidaw, lihat. Bolanya ada yang berotoska juga teman-teman. Lihat, sangat bagus sekali. Tapi kita naikin tronton. Dan ini bola warna ungu teman-teman. Kita naikin tronton. Oke, Pak Sopir, berangkat. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak menemukan mainan lagi. Wadidaw, banyak sekali teman-teman. Kakak menemukan mainan, lihat. Mantul. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak menemukan mobil Ferrari teman-teman. Lihat, Ferrarinya warna kuning. Yellow color. Teman-teman, mainannya ini mobil bersih teman-teman, warna kuning. Wadidaw, ada mobil molek juga teman-teman. Mobil warna kuning. Yellow color. Oh, biru, mobil dan ini mobil slinter teman-teman. Lihat, ini buat tata jalan teman-teman. Lihat, sangat bagus, sangat mantul. Kita taruh tronton. Dan ini mobil Lamborghini teman-teman, berwarna merah bahasa Inggrisnya red color. Oh, are you? Here I am. How do you do? Wadidaw, teman-teman. Tonton. Wadidaw, lihat. Ada teman-teman. Wadidaw, sangat besar sekali teman-teman. Naikin tronton. Wadidaw, lihat. Teman-teman, trontonnya. Ini mobil
naikin motor. Yang terakhir kita menemukan mobil balap teman-teman. Ini berwarna hijau. Hijau bentuknya green color, oh wadidaw, sangat mantul teman-teman. Kita naikin tronton. Oke Pak Supir, kita lanjut lagi mencari mainan. Berangkat. Wadidaw, lihat teman-teman. Sebelah sana. Wadidaw, lihat. Kakak menemukan mobil molen teman-teman. Lihat. Mobil molennya sangat besar. Kita taruh di tronton teman-teman. Dan lihat teman-teman, kakak menemukan mobil pengangkut sampah teman-teman. Lihat. Sangat bagus sekali pengangkut sampahnya. Sangat keren. Kita taruh untuk tronton. Yang terakhir, kakak menemukan mobil pengangkut mainan teman-teman. Lihat, sangat panjang sekali. Kita taruh tronton. Lihat teman-teman, mainannya sudah terangkut semua. Kakak menemukan mainan banyak sekali teman-teman. Hari ini sangat mantul. Oke, kita lanjut lagi. Kita berangkat Pak Supir.